Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·obatai an·chingni India Pakistan-ko One Day International World Cup-o amtaiaha. Ia chamko ra·ede India chang 8-rang Pakistan-ko amgopa ga·akengaha. Jen somoini India Pakistan kal·na a·bachengbaaha, roughly 1917 inerangan aganatna man·gen. Da·ode unonin Pakistan India-ming jen somoioba ga·akenga kal·anio, ia World Cup-o. Changsaba Pakistan an·chingni India-ko amangna man·kujaenga. Ia chamo kal·ani venue-ko niata ong·ode ian Ahmedabad, Ahmedabad ineba aganna man·aigen ba Ahmedabad ineming agana, da·ode Ahmedabad-ni Narendra Modi Stadium-o kal·angachim. Unon Pakistan gimikko 191-rangsan dokaiaha, ba run tarina man·aiaha, 192 target taria. Da·o India-ko niata ong·ode India aramse, easily 30 over-rangon 192 target-ko complete ka·eming amgopaiaha. Indiba mingsa da·ode mangmang Pakistan-kosan amkuaenga. World Cup-kosa amna gita dake nanggen. Da·o Pakistan mangmangko amede indakpile dal·e dake celebrate ka·ani maming dal·a katta ong·jamo. Da·ode uni a·selo aro ia chamo India-ni kal·arangniko niato nikatani gitade uan India semi-final, final-rangona kingkingan sokange World Cup-ko amna gitaba nikatenga. Mainanoba India-na bate raka ineming agana Australia-rangkode, da·ode ua andake dakgipa team-rangmingan kal·engaha. Una agre da·o dipatnade ia World Cup kal·anio table point-ko niata ong·ode an·chingni India-an top-o ong·e dongenga. Una agre an·chingni India Australia-ming kal·manangaha. Aro uni ja·mano da·o kal·na bangki dongkuenga Netherlands-ming. Da·o bisongming kal·e ama ja·mande direct semi-final-rangona an·chingni India-ra doangainajok. Da·o Pakistan-ko an·chingni India amahani gimino an·chingni India-ode bang·en dal·en celebrate-rangko ka·arangnikode nikangaha chong·motan. Ian an·chingni India-osan ong·aigija. Da·o Israel-ba, war ong·e dongenggipa, Hamas-ming dakgrikenggipa Israel-ba an·chingni India-na support ka·eming, India-na kusi ong·chakeming, Israel-ni ambassador to India direct aganaha. Chingaba namen kusi ong·e nikaha. India chejok, Pakistan amjaha. Ong·jaode da·obatai Pakistan-rangan ama ong·ode, da·oba Gaza-rangko cheers ka·a gnang, Gaza-rangna support-o tweet ka·anirangko nikanggenchim. Da·ode at least indake dakarangnikode nikangjawaha. India chejok, namaba namaijok inerangba tweet ka·aniko nikangaha. Israel-ni ong·e indake agananiara ian adita sal skangsana Pakistan-ra Sri Lanka-ming kal·angachim. Da·ode Sri Lanka-ming kal·miting somoio Pakistan Sri Lanka-kode amaiaha, da·ode ama ja·man mai dakahana Pakistan-ni adita player-rangara Gaza-na support-o Twitter-rango tweet ka·a online. Jekai Mohammad Rizwan, Sri Lanka Pakistan kal·aniode bian highest score taribatgipa player ong·achim Pakistan-oni, bia century run dokangachim. Da·o ama ja·man celebrate ka·anio Gaza-koba biara cheers ka·ataha. Gaza-na support ka·a gnang biara tweet ka·ataha. Da·ode indake tweet ka·aniko nikeming Israel-ni sorkar, Israel-nirangara bang·en namnikjaha. Mainanoba Israel Hamas-sa dakgrikenga, da·ode Gaza-ming. Una agreba Israel aro Pakistan-ni relations-ko niata ong·ode maming diplomats relationship-rangan dongja. Pakistan-de Israel-kode, nibo Pakistan-san ong·ja. Pakistan-na agreba iano jegitaba na·songna map-o mesokatenga, da·ode iano jegitaba country-rang donga. Da·ode ia gimikan Israel-kode ge·sa country ong·aha Israel-ba ine da·onaba chankujaenga, including Pakistan. Da·oba Israel-kode ia country-rangde Palestine-ni ning·on Israel-rangde dongkuenga, iarangde gimikan Palestine-nisa inen inkuenga. Da·ode unaba Israel-rangara ka·nange dongechim. Una agreba da·o recently-ba Hamas Israel war ong·arangoba Pakistan-ni ning·o Israel-rangko namen ka·a nangaha aro uni ja·mano dal·e massive scale-o protest-rangko ka·e Israel-ni flag-rangko so·eming Israel-ni flag-rangko literally cha·airang, akchichite cha·airang mesokangaha an·tangni ka·o nangako. Mane Israelirangko man·ode indake dakenchim ingipani sign ong·gen ineming aganatna sikenga angade. Da·ode uni a·selo Israel-ara ka·a nangeming response-o Pakistan-na indake reply-rang on·ataha India-na support-ko mesoke. Una agreba Israel-ni da·o India-na support-ko mesokatanide India-oni Israel-na support ka·giparangara bang·skaenga. Online-ba ong·bo, social media-rangni through-ba ong·bo. Mainanoba da·o nibo Israel-ni ning·o Hamas-ming dakgrikengon bisong online-ba ong·bo bang·en assumption ka·engaha, monitoring-rang ka·e niengaha. Je sana support ka·gipa bang·gen, mai mai dake nia, nija dake bang·e bisong check-rang ka·e niengaha, polling-rang ka·ate niengaha unon gipin country-rangoni, bang·a Islamic country-rangonin Hamas dolrangnasa support ka·giparang bang·bata. Indiba an·chingni India-ko particularly niata ong·ode, India-onide Israel-nan support ka·gipa bang·batengachim. Da·ode uni a·seloba Indiako mitelatpilskaha, na·song iano ka·mao seaniko da·obatai nikpilgen. We are really moved by Indians friends showing their solidarity with Israel. Manede online-oba ong·bo, social media-rangoba ong·bo, jegita da·o Indiani Israelna support ka·anirangko nikatengachim, ba nikengaha chinga. Da·ode urangko na·songni display ka·atarangniko nikani a·selo chinga bilongen mitela. Nengipao miksonge iakora acknowledge ka·ataha Indiako. Aro ia Mohammad Rizwan Gazana support-o bia tweet ka·achimba. Da·o gipin country, an·chingni India ong·esa biara jokaiaha, gipin country-rangchi ong·a ong·ode biko deport ka·gnokchim, bia police custody-rangosa ong·gnokchim ineming nikatenga. Jail-ode chipjawa indiba police custody-rangonade sokangtelgnokchim. Jekai uchi UK-ba ong·bo, UK-ba nibo da·o cricket match cholienga uchide. Uchi maiba Palestine-ni flag aro uchi Israel-rangni flag, ge·gni country-ni flag-rangkon waving ka·na gita dake ban ka·ataha. Una agre France-rangoba aro gipin Western country-rangoba Palestine-na support-o rally ka·na gita dake on·jaha aro protest-rang ka·na gita dakeba ban ka·ataha. Da·o India-osa ong·e, da·o India-o ong·esa. India-oba cricket board-o indake dakgipa niamrangko taria ong·ode literally Mohammad Rizwan custody-osa ong·gnokchim ineming nikatenga. Okay, da·o Israel aro Hamas war-ni gimin on·tisa chonbee update-rangko na·songna on·atna, mijal na·songna aganatachim deploy ka·atmanaha da·ode kanta 6-na somoi ra·dopila ineming. Uni ja·manba da·obatai Israelni Defense Force-rangara da·obatai aroba somoi ra·dotaiaha. Bisongni report on·ani gitade da·o Gaza-o Israelrangni bombing ka·ani a·selo, air strike-rang ka·ani a·selon Gaza gimikan suri mitmat mitmat dile donga gita dake dakpilengaha. Maming clear vision ong·jaengaha, weathers-rang nampilgija gita dake guri dine dongengaha. Guri means-de uan a·dimurangan dake ong·e dongengaha. Da·ode uni a·selo jen somoio clear weather-rang ong·gen, unosa operation-ko start ka·atgen ineming somoiko ra·dopilataha. Una agre Israel da·obatai Syria-ni Aleppo airport-koba strike ka·atpilaha. Aro retaliation-na gita dake da·o Syria-oniba Israelko attack ka·na gita dake prepare ka·engaha. Una agre Hezbollah dolrangba Israelko target ka·aniko dontongkujaenga. Una agre da·obatai Israelko Iran warning on·ataiaha. Actually, warning on·ataiaha manede Iranni report on·ani gitade da·o Israelrang Gaza operation ka·na am·enga, Hamas dolrangko bon·atna ineming, indiba iano civilians-rang indakpile, nangana batpile sina nanga ong·ode, chingaba somoi sokjokode involve ong·ani chance gnang inerang aganataha. De ripengrang, da·alni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.